Адэкӏэ къытхуеджэ-тӏэ. ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم ولا نتبرأ من أحد منهم ونبغض من يبغضهم وبغير الخير يذكرهم ولا نذكرهم إلا بخير وحبهم دين وإيمان وإحسان وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. Алыхьым и лӏыкӏуэм صلى الله عليه وسلم и гъусахэр фӏыуэ долъагъу, ауэ лъагъуныгъэм егъэлеиныгъэ хэтлъхьэкъым хэт теухуауи абыхэм ящыщ. Апхуэдэ дыдэуи ди щӏыбыр абыхэм ящыщу зыми хуэдгъазэкъым. Ахэр жагъуэу тлъагъумэ, мыфӏ гуэркӏи ятопсэлъыхьыр, дэри жагъуэу долъагъу. Фӏы и лъэныкъуэкӏэ фӏэкӏа абыхэм датепсэлъыхькъым. Ахэр фӏыуэ лъагъуныр диным, иманым, ихьсаным щыщщ. Ахэр жагъуэу плъагъуныр джаурыгъэм, мунафикъыгъэм икӏи егъэлеиныгъэм щыщщ. طيب, мыр нэгъуэщӏ ӏуэхущ, ара? Мыр нэгъуэщӏ ӏуэхущ. Мыр зэхьэлӏар Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и гъуса сахьабэ махуэхэра. Сахьабэ жаӏэу щытмэ, ар хьэрып псалъэ. Сахьабэр ар куэд бжыгъэм итура зы зы жыпӏэну щытмэ, дауэду зэрыжаӏэр? Сахьа, сахьаби, ара? Сахьаби. Дэ десауэ сахьабэ. Сахьабэр куэд бжыгъэм иту щытми, зы бжыгъэм итуи къыдогъэсэбэп, ауэ адыгэбзэм къэпхьа иужькӏэ ягъэ кӏыну узыхуейр узыхуейр епщӏэ хъуну хьэрыпыбзэм и кӏуэцӏкӏэ ауэдэу умыщӏу щытмэ. Сытми, сахьабэр Пегъэмбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и гъусара, ауэ ар дауэду нэхъ абы нэгъуэщӏ хэмыхьэн щхьа, хэт гуэри хэмыкӏын щхьа нэхъ зэрыжаӏэр. Сахьабэр ар Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам хуэзаращ, хуэзара, хуэзэу ар зи фӏэщ хъуаращ, а фӏэщхъуныгъэм тетуи дунейм ехыжара. Мис а ӏуэхугъуищ мэхъу ара, хуэзэн, етӏуанэр и фӏэщ хъун, ещанэр а фӏэщхъуныгъэм тету дунейм ехыжын. Аращи, абы хуэза къудейуэ щыту щытмэ, цӏыхур, алейхи сэлату уэсселам, хуэза къудеймэ, абы зэрыбгъэдэсар мащӏэми куэдми, кӏэщӏми кӏыхьми, абы къиӏуэтэж, абы жиӏэу зыгуэр къиӏуэтэжами, къимыӏуэтэжами, абы и гъусэу гъуэгу тетами, темытами, сахьабэхэм хабжэ ауэдэ цӏыхур. Уеблэмэ имылъэгъуами жаӏэ. Дауэ ар хуэзауэ имылъэгъуауэ? А? Хуэзауэ имылъэгъуауэ. А лъэхъэнэм псэуащ. А лъэхъэнэм псэуар и фӏэщ хъуауэ, ауэ езыр хуэмызауэ щытмэ, сахьабэхэм хабжэрэ? А? Ауэ хабжэ. Мэзанра? Лӏо жыпӏарэ? И нэ къэмыплъу-тӏэ. И нэр къэмыплъу бгъэдэса и фӏэщ хъуа. Ауэдэ щыӏаӏэ сахьабэхэм ящыщ. Хэт фигу къэкӏыжыр? А? Ибн? Нтӏэ, мис абы, мис ар абы ящыщ, нэгъуэщӏи щыӏэщ. Ар зы. Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам хуэза илъэгъуа жытӏэн. Ауэ и фӏэщ хъуакъым. Иужькӏэ алейхи сэлату уэсселам дунейм ехыжри диныр къихьа. Ар хиубыдэрэ сахьабэхэм? А? Хиубыдэ. Ар хиубыдэ. И фӏэщ хъуа жиӏэм цӏыхур хеубыдэ, ауэ жынхэр хиубыдэрэ? Жынхэри къэкӏуа, къедэӏуа, Къурӏэным жиӏэу къакӏуэӏэ. Ахэри щыщ муслъымэн ӏуммэтым. Нтӏэ, ахэми къыхуагъэкӏуаӏэ Бегъымбар лъапӏэр, алейхи сэлату уэсселам. Нтӏэ, жынхэри сахьабэхэм ящыщ. Дауэ феплърэ? А, хьэмэрэ фыхуейӏэ фэ мыкъом? Мыкъом дыхуейӏым. Сыт жа? Нтӏэ ар абыхэм хезыгъэубыдэ щыӏэ. Уеблэмэ сахьабэхэм теухуауэ ятха тхылъхэм жынхэр щыхэти щыӏэ. Урихьэлӏэну жынхэм я хъыбар хэтщ. Уеблэмэ хьэдис гуэрхэр къаӏуэтэжауэ, зыгуэрхэр жаӏэжауэ мис апхуэдэу хэтщ. Ибн Хьэзм, ари щӏэныгъэлӏ лӏышхуэ гуэр щыӏэ, абы иджма жыхуаӏэр идэу щытакъым абы. Псори зыгурыӏуэну ауэдэу гугъу жиӏэу щыта. Иджма щыӏэ жызыӏэм пцӏы еупс жиӏэу щыта. Сыт щхьэкӏэ иджмаӏым псори хиубыдэн хуейт щӏэныгъэлӏхэр. Хиубыдэн хуейуэ щытмэ, жынхэр даӏэщ. Жынхэр и ӏуэхум хэтын хуейщ. Ахэм я еплъыкӏэр хэт зыщӏэр жи. Жынри муслъымэн ӏумэтым щыщщ. Ахэр арэзырэ мыарэзырэ ӏуэхум теухуауэ дауэдэу ар къызэрыпщӏэнущ. Тӏэкӏу егъэлеиныгъэ хилъхьа ӏуэхум ара, ауэ дэ дызыхуейр жынхэр сахьабэхэм зэрыхэтра абы и псалъэм къыхэтхыну нэхъыбэ. Иджмар щыӏэщ, Тхьэм жиӏэу щытмэ, мыбы абы теухуа. Мис ауэдэу хуэзэ и фӏэщ хъури абы тету дунейм ехыжащ, жиӏа. Ауэ хуэзэ и фӏэщ хъууэ иужькӏэ зи фӏэщхъуныгъэ зыхъуэжа зыхъуэжар абы хиубыдэкъым, дауи. Ауэ ауэдэ къэхъуа? Къэхъуа ауэдэ. Нтӏэ, Абу Суфян Хьирэкъым щыхуэзам щыгъуэ дин дин къэзыщта хыфӏадзэжрэ жиӏэу къыщеупщӏам, хьэуэ, зыми хыфӏидзэжкъым, хьэ жиӏар. А? Мыр сыт хуэдэ зэман-тӏэ? Сахьабэхэра зи гугъу тщӏыр? А? Абу Суфян нтӏэ абы нтӏэ ауэдэу щыжаӏэм и дей ар миным миныр къапщу щытмэ, зы абы емыщхьу зыгуэр къэхъуу щытмэ, абы щхьа цӏыхум жиӏар пцӏы хъуӏым. А? Лъабжьэр лъабжьэу щытщ, диныр къихьа, ар зи гум хыхьа, абы ихъуэж хабзэкъым диныр. Ауэ зыгуэрым ихъуэжауэ плъагъуу щытмэ, абы фэрыщӏагъ хэлъу диныр зэрихьэу щытауэра, и ӏуэхум зыгуэр щыщыӏэу щытауэра. Икӏи пэж дыдэу цӏыху зыбжанэм мис апхуэдэу яӏэщӏэхужауэ щыта диныр. Мис а Хьэбэшэм кӏуахэм ящыщу Абдуллах, Убайдуллах ибн Джахьш жери, Умму Хьэбибэ и щхьэгъусэ чристэн диныр къищтауэ щыта абдеж щыӏэу. Ауэ и щхьэгъусэр къэкӏуэжа иужькӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам щхьэгъусэ хуэхъужауэ щыта. Мис апхуэдэу цӏыху зытӏущ къыхощ. Ар ара. Нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏхэу цӏыхум сахьабэ, цӏыхур сахьабэхэм яхубжэн папщӏэ куэдрэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам бгъэдэсауэ е зыгуэр къиӏуэтэжауэ, е гъуэгу, е гъэзэуат гуэр дищӏауэ, мис апхуэдэ гуэру щытын хуей, е балигъ хъуауэ щытын хуей жари икӏи мис апхуэдэу еплъыкӏэ зиӏэ щыӏэ, ауэ нэхъ пэжыр нетӏэ жытӏара Ибн Хьэджэри ара тригъакӏуэ. Къыдогъэзэжри Аль-Имам ат-Тахауи рахьимахуллах мыр акъидэм щӏыхигъэхьар аргуэру щхьэусыгъуэ гуэр. Мыри фӏэщхъуныгъэм занщӏэу епхауэ щыткъым. Атӏэ мыбы теухуауэ щымыщ емыщхь къыхэзылъхьа щыӏэщи ара. А сахьабэ лъапӏэхэм теухуауэ зы гупым фӏыуэ ялъагъуӏэу езыгъэлея щыӏэ, абы и пхэнжу ахэр жагъуэу зылъагъуу езыгъэлея щыӏэ. Дэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам мобыи мыбыи дыщыщым, атӏэ ику иту ӏуэхум дыбгъэдохьэ, жиӏэу ара. Икӏи къахэкӏа, мы ӏумэтым къыхэкӏа цӏыху зы лъэныкъуэкӏэ. А сахьабэхэр зыгуэр хаубыдыкӏрэ, мис мыхьэра нэхъыфӏ дыдэр, мыхьэра лъагъун хуейр. Ауэ абы и пхэнжу хаубыдыкӏам нэмыщӏ мыдрей щыӏэхэр, ахэр лъагъун хуейкъым, жаӏэу. Ахэр лъагъун хуейкъым, атӏэ плъагъу мыхъуныр я акъидэм храгъэубыду. Ар ар-равафид жыхуаӏэра, рафидит жыхуаӏэхэра. Абы и пхэнжу нэгъуэщӏ зы гупи щыӏэ, нэуасиб жари. Равафидым нэхъ хаубыдыкӏыу Алий, Алий и унагъуэ. Ахэр хаубыдыкӏыу щытмэ, нэуасибхэм абы и пхэнжу Алий, Алий и унагъуэм теплъэ мыхъуу ара. А хъэуаридж жыхуаӏэ, мис апхуэдэ хьэл яхэлъу щыта, мис а нэуасиб жыхуаӏэм я хьэлхэм щыщ гуэр яхэлъу щыта. Ауэ хъэуариджхэм Алий и закъуэтэкъым, атӏэ Усмани, нэгъуэщӏи ӏуэхум храгъэубыдэ. Равафидхэр зыщыщыр шиитхэр. Шиитхэр ӏэджэуи зыхедз. Шииту нэхъ езыгъэлей, Алий теухуауэ ирагъэлеипу, бегъымбарым и пӏэ ирагъэув уеблэмэ абы и щхьэжкӏэ яӏэту, мыдрей сахьабэхэр хауту. Шиитхэм яхэтщ Алий Абу Бэкррэ Умэррэ нэхърэ нэхъ лъапӏэщ жаӏэу, абы фӏэмыӏэбыкӏыу, абдей къыщытеувыӏэу. Ауэ ар Алий езы дыдэм щылъэӏэсыжам щыгъуэ тезыр ятрилъхьауэ щыта, мис апхуэдэу зэрыжаӏэм щхьа. Сэ аитӏум нэхърэ сынэхъыфӏкъым, жерикӏ. Шиитхэм яхэтщ Алий Усман нэхърэ нэхъыфӏуращ жаӏэу, абы фӏэмыӏэбыкӏыу. Ауэ ауэдэхэр щыӏэжкъым жыпӏэу щытмэ, ущыуэну ар мащӏэ дыдэ. Нэхъ щыӏэр хэт? Нэхъ щыӏэр мис а ипэ ита а езыгъэлейхьэра. Кӏуэ а бегъымбарыпӏэм ирамыгъэуву щытми, абы и щхьэкӏэ мыӏэбу щытми, ирагъэлей, егъэлеяуэ ирагъэлей Алий теухуауэ. Рафидэ-кӏэ йоджэ абыхэм. Рафидэ жиӏэу щытмэ, зыгуэр имыдэн жиӏэурэ. Лӏо ямыдар, сэ Абу Бэкр сымэ яда, Умар, Умар яда, пэжыр ядаӏым, хьэкъыр ядаӏым, уеблэмэ езы Алий къытехъукӏыжахэм ящыщ и бын, и бын и быныжхэм, Зейд ибн Алий, ар дыдэм Абу Бэкр, Умар теухуауэ я цӏэр фӏыкӏэ щыжиӏэм, ар ядаӏым, ари ядаӏым. Мис абы щхьэ Рафидэ фӏащащ. Сытми, абыхэм я фӏэщхъуныгъэм щыщщ Алий, Алий унагъуэр фӏыуэ лъагъуныр. Иджыри сахьабэ зыбжанэ абыхэм гъусэ къыхуащӏри, адрейхэр жагъуэу лъагъуныр жаӏэ. Мис апхуэдэу ӏуэхум бгъэдохьэ. Аш-Шаби жерикӏи щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏэ, хьэдис щӏэныгъэлӏ. Журтхэмрэ чристэнхэмрэ мис мы ӏуэхугъуэм теухуауэ шиитхэм нэхърэ, а рафидитхэм нэхърэ нэхъыфӏ, нэхъыфӏщ жерикӏи. Журтхэм къеупщӏахэт, Фэ фи диным, фи ӏуммэтым нэхъыфӏ дыдэу хэт хэтыр? Жаӏати, Мусэ алейхи сэлам и гъусахэращ, жаӏащ. Чристэнхэм еупщӏат, Фэ фыфейм хэт нэхъыфӏ дыдэу хэтыр? Жаӏати, Исэ алейхи сэлам и гъусахэращ, жаӏащ. Шиит, а рафидит зыхужытӏэхэм къеупщӏахэт. Фэ фи ӏумэтым нэхъ ӏей дыдэу хэт хэтыр, жари къеупщӏати, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и гъусахэращ, жаӏащ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и гъусахэм истигъфар яхуэфщӏ. Абыхэм я цӏэр ӏейкӏэ жывмыӏэ жаӏати, абы и пхэнжу къащтэри, абыхэм я цӏэр ӏейкӏэ жаӏэу, нэгъуэщӏкӏэ къыхамыгъэщу мис ауэдэу хъуа. Къемэт махуэ хъухукӏэ мис ауэдэу пудыныгъэм иту псэунущи, ауэдэ цӏыхухэр зыкъаӏэту щытмэ, ираудыхыжу. зэи я ӏуэхур мыкӏуатэу, я псалъэри зытемыхуу, мафӏэ щӏагъэнэхукӏэ Аллаху Тэхьэлам ар игъэункӏыфӏыжыр, жи, зэригъэункӏыфӏыжыр езыхэм, езыми езыхэм я лъыр тракӏэурэ ягъэункӏыфӏыжыр. Икӏи ауэдэу зэрыщытыр абы игъащӏэми зэи я ӏуэху дэкӏа. Сахьабэхэм теухуауэ кӏыхьу тепсэлъыхьыну Тӏэхьауи рахьимэхуллах ахэр къыдгурыӏуэн зэрыхуейр, ахэр зэрызэхидзыр, ахэр зэщхькъым дэ. Хэт ипэ иту диныр къищта, хэт иужькӏэ диныр къищта, хэт нэхъ и фӏэщу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам бгъэдэта, хэт нэхъ пэжыжьэу щыта, хэт нэхъыбэ ищӏа, хэт нэхъ мащӏэ ищӏа. Мис абыхэм теухуауэ ахэр зэщхьэщокӏ, ауэ псори зэщӏэкъуауэ къапщтэу щытмэ, псори фӏыуэ тлъагъун хуейуэ ди пщэм дэлъщ а лъагъуныгъэ. Абы и лъабжьэм ех хъуну умылъагъун жыхуиӏэр дигу къэкӏыхэнкӏэ ӏэмал е пщӏэ яхуэдмыщӏын жыхуиӏэр, ауэдэ дигу къэкӏыхэнкӏэ ӏэмал е сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дин къихьа Ахэра зыгъэкӏуэтар, ахэра адэкӏэ зыхьар, ахэра цӏыхухэм ялъэзыгъэӏэсар, ахэра бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къахъурихьауэ жьауэм хуэдэу теубгъуауэ щыта. Ауэдиз пщӏэ езыгъэгъуэтар езы бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Къыщхьэщыжар ахэра, къэзыхъумар ахэра. Абы и цӏэкӏэ хьиджрэ щӏащӏар икӏи я мылъку, я унэхэр щӏабгынар икӏи я мылъкухэр я щӏыбагъым къыщӏданар икӏи. Аращи, ауэдэ цӏыхухэр дэ фӏыуэ дымылъагъункӏэ ӏэмал иӏэ. Ауэдизкӏэ псэемыблэжт ахэри. Я лъакъуэ здынэс, я ӏэмал зыдэнэс мы дунейм зы щӏы кӏапэ къагъэна. Уеблэмэ езыхэр здынэмысым сэ си хьэдэр дунейм сехыжмэ, мыбдеж щыщӏэвмылъхьэу адэкӏэ фхьи щыщӏэвлъхьэж тӏэкӏу нэхъ жыжьэу жаӏэу. Ауэдизкӏэ муслъымэн диным нэхъыбэ кърагъэубыдыну хуейт. Хэт а зи гугъу сщӏар? Абу Аюб Аль-Ансари, радий Аллаху анху. Дэнэ ар зыщӏэлъыр? Нтӏэ. Уеблэмэ дыдей къэса а цӏыху лъапӏэхэр, а Кавказым къихьахэр. Нтӏэ, Дагъыстэн ма иджысту а Дербент жыхуаӏэ абдеж щыщӏалъхьэжауэ ауэдэу къыхощ сахьабэхэм ящыщ зыбжанэ. Къурӏэн лъапӏэм деплъу щытмэ, мухьаджирхэр къыхощ, ансархэр къыхощри, абыхэм яужькӏэ, абыхэм яужькӏэ къэкӏуахэм мис мыуэду жаӏэщ, абыхэм ятеухуауэ, Рэббэна гъфир лэна уэ ли ихъуанина аллазина сэбэкъуна бил иман. Я Аллахь, дэри къытхуэгъэгъу, ди къуэш иманкӏэ ди япэ ищахэми къахуэгъэгъу. Уэла тэдж'ал фи къулубина гъилла. Ди гуми абыхэм ятеухуауэ зыри иумыгъэлъ. Яни мис иджысту зи гугъу тщӏара, мис а ӏей дигу къэмыкӏыныр абыхэм теухуауэ. Мис ауэдэу мэлъаӏуэхэр. Лӏо щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ. Мыбдеж мухьаджирхэр къыхэща, ансархэр къыхэща, иджыри зы гуп къыхэща, мис а зи гугъу тщӏара. Нэгъуэщӏ щыӏэкъым. Нэгъуэщӏ щыӏэр мис а шиитхэм хуэдэращ. Е мухьаджирхэм уащыщыну, е ансархэм уащыщыну, е мис а иджысту зи гугъу тщӏахэм уащыщынура. Нэгъуэщӏ щыӏэкъым. Си сахьабэхэм теухуауэ егъэлеяуэ фызыхуэсакъыж. Ахэр нэщанэм хуэдэу къэвмыгъэсэбэп. Нэщанэ сыт? Зыгуэр яутӏыпщрэ ядзрэ еу-тӏэ. Ауэдэу фызэрыхуейр абыкӏэ футӏыпщу, мис ауэдэу ахэр къэвмыгъэсэбэп. Ахэр фӏыуэ зылъэгъуа, сэ сыкъилъэгъуати фӏыуэ илъэгъуауэращ, жаӏэр. Ахэр жагъуэу сылъэгъуам, сэ жагъуэу сыкъилъэгъуати жагъуэу илъэгъуауэращ. Ахэм зэран яхуэхъур, сэри зэран къысхуохъур. Сэ зэран къысхуэхъур, Алыхьми зэран хуохъур. Алыхьым зэран хуэхъу. абы ӏэмал имыӏэу гӏэзаб къытрилъхьэнущ, зыгуэр кърищӏэну. Ансархэр нэхъ хиубыдэкӏри, алейхи сэлату уэсселам псалъэ зыбжанэ жиӏа, жиӏа, Ансархэр фӏыуэ плъагъуныр иманым и нэщэнэ, ансархэр жагъуэ плъагъуныр мунафикъыгъэм и нэщэнэщ, жери. Ансархэр нэхъ хиубыдыкӏа. Сыт? Къыдэӏэпыкъуахэр. Итӏанэ сыт? Ансархэм теухуауэ хэт сыт ищӏэрэ? Ага, тэмэм, тэмэм. Мис апхуэдэу ансархэм теухуауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам куэд къыхигъэщауэ щыӏэ. Ауэ абы къикӏым ансархэм мухьаджирхэм нэхърэ нэхъыфӏу. Мухьаджирхэм я цӏэр нэгъуэщӏыпӏэ деи къыщыхигъэща, ауэ ансархэр мис мыуэдэу къыхощ. Ансархэр муӏминым фӏэкӏа фӏыуэ илъагъуфынукъым, мунафикъым фӏэкӏа жагъуэу илъагъуфынукъым. Мыкӏэ Абу Бэкр, Умар теухуауэ Хьэсэн аль-Басри къеупщӏат зыгуэр. Аитӏур фӏыуэ плъагъуныр суннэм щыщ жерикӏи? Хьэуэ, жиӏа. Атӏэ сыт жиӏа? Фардым щыщ жиӏа. Фардым щыщ жиӏа. Ара мыбдеж щӏыжиӏэр Тӏэхьауи, Уанухьиббу асхьаба Расулиллах. Алыхьым и лӏыкӏуэм и гъусахэр, саллаллаху алейхи вассалам, фӏыуэ долъагъу, ауэ егъэлеиныгъэ ӏуэхум хэтлъхьэ. Тӏэхьауи и мызакъуэу нэгъуэщӏ имам куэдми мис мыуэдэу я акъидэ тхылъхэм къыхагъэща. Нэхъ зэпкърыхауэ а сахьабэхэм я гугъу тщӏын Алыхьым жишмэ, ди дерс къакӏуэм нобэ зэхэтхами сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэмэ. Шиитхэр ӏэджэуи зэхедз да. Нтӏэ, шииту диным езыш лэжьыгъэ зылэжь щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мис а Алий теухуауэ иригъэлеипу е Къурӏэным зыгуэр къыхуэтщ жиӏэу е зыгуэр халъхьэжащ жаӏэу сэ сщӏэрэ. Мис апхуэдэу е сахьабэхэр псори хиуту. Мис ар къапщтэу щытмэ, ауэдэм дин бгъэдэлъым, мис ауэдэр муслъымэн жыпӏэ хъуну. Ауэ ауэдэу щыткъым псорикӏи. Шиитхэм шиит цӏэр, шиит цӏэр зрихьу, ауэ а диныр, я акъидэр зиӏисыр имыщӏэху, атӏэ муслъымэн, муслъымэну зибжыжу, мис ауэдэу адрейхэм ещхьу, мис ауэдэуи куэд ӏей щыӏэ, аращи, здебгъэхь хъунукъым псорикӏи. Хейр. Алыхьым зэхуигъазэ. Алхьэмдулиллахи раббил аламин.